Nggak ada utel, kau mau ngopi, Hah? Ini kopi semua. Makanan lu nggak ada. Ngapain lu cari makan ini? Ntar bapak lu no lagi bakar sampah. Apa yang lu lihat situ? Nggak ada, itu mah rokok. Ngapain lu di sini nungguin makan? Oh, bapak lu baru datang no. Nah. Gua tuh orang orgil. Kirain gua dari telinga kelingu kan yang orang orgil gimana? Wah, main di kita bener-bener dah. Nah, burung lu nih tuh minta makan lu. Udah dikasih makan. Lu ngapain gangguin gua di sini? Lah, dia mau kenalan sama lu. Betul. Lu kenapa, Gal? Main sana, main. Wah. Astagfirullahaladzim. Nabak konten. Semua orang nabak konten. Siang dan malam ngeliat konten. Kacau. Boleh, kacau, boleh. Aduh. Orangnya gelok jadi konten, orangnya mabok jadi konten, orangnya tunge jadi konten, semua jadi konten. Aduh. Terus masalahnya sama lu apa? Nah, itu yang jadi pertanyaan buat gua. Apa masalahnya sama lu? Hah? Udah, gua pengen nyantai dulu. Lu segala kentut aja lu mau kontenin. Segala kentut lu mau kontenin. Lah, orang boker aja dikontenin, Bray. Rada gila orang boker sih gitu dikontenin. Keluarnya apa, batu apa emas? Aduh, gua kagak ngerti tuh. Aduh, udah cukup dah. Udah cukup dah.